Deh, sakik kaki. Manga si Upiak Rabiatun tu. Andeh. Mari-mari tu jalan tu. Sakik asam urat tu, alah ko. Andeh. Lucu, jadi caliak ampaknyo ko. Deh. Ha. Baa kau, Piak, mode itu jalan kau, Piak? Deh, ko sakik kaki ambo. Adek, a kaki kau, Piak? Asam urek, ah, ubeknyo bodoh. Onde asam urek. Deh. Wah, kalua varises wak dinyo, ah. Alah, iyo, iyo, Piak. Iyo. Ah, ubeknyo ko doh. Itulah kalau ubek maubek tu, dek udo ndak jaleh dek udo doh, Piak. Andeh. Ah, itulah. Bisuak kalau lai basurobok doh kawan dukun tu. Ah. Ah, bialah udo tanyo ka inyo suak. Baa masalah kaki Upiak ko, eh. Dukun a ko lai, nak dukun baranak pulo, awak nak ka baranak, eh? Ai, ndak, Piak. Cari salah, Piak. Nak dukun ka baranak, eh, doh. Ai. Ai. Ah, masuak kau ka siko ko, Piak. Ah, jalan kau dari stand, dari jauah, ambo caliak siko, maengkak-engkak ndak jaleh, seh. Iyo, katanyo ubek, ubek untuak kaki.